no i starszy. Rok starszy od londyńskiego i 3 lata starszy od berlińskiego. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Frincita, inaczej Frina, Friedenshuta, Frinstadt, a po niemiecku Friedenshütte, po polsku Nowy Bytom, a w 1922 roku polski Bytom. W odróżnieniu od Bytomia, który po śląskiej wojnie domowej został po niemieckiej zajcie. Dzisiaj jest to jedna z 11 stadtteilów Śląskiej Rudy. Place te były na przełomie XVIII i XIX stulecia porośnięte lasem. Bez to zamianowano je czarnym lasem, po niemiecku Beutener Schwarzwald. Na zaczątku był to obszar dworski. W 1890 roku dokuplowano go do Bytomia i czarny las był jego eksklawą. W 1929 odłączono od jej kolonii Zgoda do Świętochłowic. W 1940 Friedenshuta miała dostać prawa miejskie dane jej w 1939, ale z kuli II wojny do tego nie doszło. Dopiero w 1947 Frinstadt stał się miastem. W 1951 roku do Nowego Bytomia włączono Wirek, a w 1954 Starokóźno. W 1959 roku Frincita została pokuplowana z miastem Ruda, majstrując miasto Śląsko-Ruda. Fryna leży 15 km od Katowic. Witam Was, Rostomili, ze Frincity, stadtteili Śląskiej Rudy. To już drugi tajlik o Śląskiej Rudzie. Mojskiego tygodnia byliśmy w Rudzie, teroski na Frynie. I tak bez 7 tajlików będziemy pokazywać Śląsko-Ruda, bo Śląsko-Ruda to miasto pokuplowane ze porunostu stadtteilów, 11 genau. Dzisiaj zapraszam na Frincita. Zaczynamy. A jeżdżę na ringu cołki Śląskiej Rudy. Za mną Rathaus z 1928 roku. Czemu ringu i Rathausa nie ma w Rudzie? No bo Ruda ostatecznie pokuplowano ze Rudy i Nowego Bytomia, ze Fryny i bez to tu zrobili Rathaus. Był taki plac, co się do tego nadawał, a ten plac, który teraz jest ringiem, kiedyś był torgiem. Co na tym ringu jeszcze jest? No, fontanna jeszcze nie uruchomiono, jest marzec. Są ceglaste, stare kamienice z zaczątku XX stulecia, może i końca XIX stulecia, przed I wojną niemieckie, a tu mamy już socjalistyczne za polskiego kierunka po II wojnie światowej budowane. Rathaus, o którym już godał, no i kościół świętego Paula Neufara. I o tym kościele zaraz się porozprawiamy, bo je richtig zwiadowny. Sumy przy kościele świętego Paula na Frincicie, bez tak. Ale zanim o tym kościele, to porozprawiamy się, jak to było pierwej, bo no i przód katoliki należały do parafii w Bytomiu, katoliki, które tu zamieszkiwały. Po tym staraniem wielebnego Józefa Szafranka, też zasłużonego dla Śląska, wybudowano kościół w Czarnym Lesie, ale nie Czarnym Lesie, tak jak teraz to znamy. I no, był ten obszar taki i tam pomiędzy dzisiejszą Frincitą a Zgodą powstał kościół świętego Józefa w 1884 roku. Goną o tym kościele też przy tajliku o Świętochłowicach o Zgodzie. I zbulono go w 1931 roku z kuli szkód grupskich, ale już wcześniej powzięto zamysł nad budową większego kościoła, bo tamten był za mały. I powstał tam też na Zgodzie, ale to już w Eintracht-Hitte, to już tam się kuknijcie. A tu w 1911 roku zaczęto budować ten kościół. I gibko, bo w 1912 już skończono.
I jest to zwiedowny kościół, architektura neoromańsko, ale wpływy mamy bizantyjskie, ja? Mamy te italskie wpływy, no ja, bo to neoromańskie, ale tak szczególnie. Mamy też wpływy islamskie roztomili. No i charakterystyczne też do synagog wpływy z XIX i XX stulecia. Jest to tak zwiedowny kościół, że naprawdę Śląsk może się poasić tym kościołem. I gibko zbudowany, i wielki, architektura zwiedowno. W 1925 erygowano tu parafia, którą wydzielono tam z tamtego starego kościoła świętego Józefa. I potem, po wojnie już, po II wojnie w 1962 roku z kuli szkód grubskich remontowano ten kościół bez 2 lata, a od 1979 do 1982 zaś remontowano i niestety pozbawiono tego kościoła tych jak dryny, tych wszystkich fajnistych, ładnych, zbulono ołtarz, prezbiterium, przebudowano całkiem i już Rhein nie ma tak fajnisty jak kiedyś, ale z zewnątrz postał się tak jak to było pierwotnie. Te kopuły, wieżyczki przypominające meczet, ja się tym zachwycą, naprawdę je czym. A przed kościołem co? Rzeźby Święta Barbara i Święty Florian, patronka grubiorzy i patron hutników. No, kto by inszy tu mógł być. Tam przed wejściem do kościoła 2 lwy. Jeden trzyma Świętego Piotra, jeden Świętego Paula. Mocka płaskorzeźbów. Chrystus, król, zwycięzca. No, a obok jeszcze fara i też z płaskorzeźby. Słuchajcie, jeśli żeście jeszcze tu nie byli, a macie pora 10, poranoście kilometrów, to się karnijcie tu, bo richtig się werci. Sumy przy szachcie z gruby pokój. Kiedyś Friedensgrube. Pierwsze gruby powstawały tu w 1776. Tutaj we Friedenshicie zaczęto wydobywać węgiel, a gruba Leithandra powstała w 1830 roku. Nieskorzej zamianowano jako Wanda. W latach 1889-1902 powstało Friedensgrube, potem przemianowana jako gruba pokój, KWK pokój. I ona fedruje samodzielnie aż do 2016 roku, a potem je dokuplowano i teroski do innych grubów rudzkich ze Śląskiej Rudy i teroski władzi w KWK Ruda, tak mianują się te wszystkie gruby pod takim mianem one fungują i fedrują, a należy to do PGG, Polsko Grupa Górniczo-Grubsko. Sumy przy Friedenshitte. Friedenshuta w 1840 powstało i całki plac bierze miano od tej huty. Za nami wielki piec, coś niesamowitego. Tym richtig Śląsk może się poasić. A czym jeszcze? Jeszcze czymś, bo w 1933 powstało tu walcownia blach na zimno. I jest to osiągnięcie w skali światowej. W pierwszej połowie XIX stulecia powstawają jeszcze tutaj huty cynku, bo to jest huta żelaza, huta pokój dzisiaj, Friedenshitte, tak charakterystyczno do Frincity. Bez łonej nie byłoby Friedenshuty, bo to jest Friedenshuta i całki plac to jest Friedenshuta. Znajdujemy się na osiedlu Kaufhaus. Kaufhaus. Oryginalnie po niemiecku się to tak mianuje, ale Ślązoki gadają Kaufhaus. Czemu takie miano, to nie skorzy posprawiamy się, a teroski o osiedlu, bo powstało one w 1880 roku
zaczęli budować familoki, a skończyli w 1913. Fajniste osiedle, z którego niestety ustała jakaś połowa tego najstarszego zabudowania, bo w latach 80. XX stulecia za polskiego rozkierunka, za komuny wybulono jakaś właśnie połowa najstarszych budynków. Na początku XXI stulecia część odrestaurowano, ale są tu jeszcze zaniedbane familoki, część je otynkowanych, część przeznaczono do wybulenia, jeden tak, że widział, że do wybulenia je o zaniedbanych familokach, że godą na Lipinach, to do czego dokludził polski rozkierunek. Jak to tu zaniedbano, to ta niemiecko-erbowizna, ta śląsko-erbowizna, to możecie się tam kuknąć, nie będę już się tutaj nerwował. Było 40 budynków takich wolno stojących, familoków przed II wojną i planowano przed I wojną zaś rozbudować to osiedle, ale I wojna wybuchła i zaprzestano tego pomysłu. Co na to wskazuje? Ukształtowanie, położenie tych budynków. Warto się też wspomnieć, że za komuny gościł tu Fidel Castro, komunistyczny reski rok Kuby. No, te familoki są rozmaite, nie wszystkie są takie same. No, osiedle budowano 33 lata, to są rozmaite koncepcje, a wybudowano go do robotników huty pokój Friedenshütte. Wtedy tu widzimy ten wielki piec. No i było to samowystarczalne osiedle. Teraz, co jeszcze chcę wspomnieć, powstała tu kaplica świętego Alberta, bo kościół świętego Pawła jest tam daleko, co by tu mieszkańcy mogli, katoliki mogli uczestniczyć we mszach. A tutaj musiał być most, którego już nie ma, bo je urwane. Glajzy są, tam zaś z ogródki zdewastowane. Kiedy to zbulono, nie wiem, szajbnijcie, jeśli wiecie. A miano osiedla bierze się od tego budynku. Hütte, Kaufhaus, Friedenshütte, po śląsku Kaufhaus. To jeden ze najstarszych Kaufhausów w Europie, a mono i najstarszy. Rok starszy od londyńskiego i 3 lata starszy od berlińskiego. Powstał w 1904 roku w centrum osiedla jako uwieńczenie dokończenia pierwszego etapu budowy tego osiedla. To było wtedy coś tak modernego, dzisiaj to jest normalne. Wszędzie są Kaufhausy, ale to były szole. Właściciel reklamował się wszędzie, we całkich Niemcach. 2 piętra. Sprzedawali wszystko. To było coś. Kaufhaus. Za mną Wasserturm z 1908 roku. Mierzy 27 metrów. Dzisiaj, z tego co wiem, wystawiono na sprzedaż, chyba że ktoś kupił, bo w 2017 roku była wystawiona za 217 000. Kiedyś cud architektury, dzisiaj już może pełnić większe role. A z tego miejsca chcę też pozdrowić Leoka z Faczyny, który pochodzi ze Friedenshütte, a teraz jest prezesem partii Ślązoki razem. Pozdrawiam. Sumy na Kirchhofie we Friedenshütte i tu mamy grab, Denkmal doktora Heinricha Glika, dyrektora Friedenshütte. Myślę, że ten szajbunek był wcześniej po niemiecku, ale został zmieniony za komunę. A tu mamy grab Faroża, chyba też ja, że Friedenshütte. Ludwik Czardybon. Myślę, że też to mogło być po niemiecku szajbnięte. Polska z
starych grabów, mocka też opuszczonych grabów. To jest ten mały cmentarz bliżej centrum. Są na drugim Kirchhofie. Tu niedaleko był stary kościół świętego Józefa, o którym Józef rozprawiał i przy Świętochowicach, i dzisiaj przy okazji kościoła świętego Paula. Tutaj za płotem, tam jeszcze chyba starofara stoi, ale ja, tutaj dynkmal ofiarą lagru Zgoda i tam drugi krzyż. Tutaj spoczywają ofiary polskiego komunistycznego lagru koncentracyjnego Zgoda. Czemu tutaj? No bo to był najbliższy Kirchhof tego lagra. Tam mamy już Zgoda, Tajla, Świętokrowic, Eintracht Hite, kaj był lager koncentracyjny. Ja, tu są te Ślązoki, te autochtony, które tutaj żyły. Tam głównie Ślązoków i Niemców więzili we 1945 roku. Więcej o tym godom we filmie o Świętochowicach i Zgodzie. Tam się zobaczcie, bo richtig werci się zapoznać z tym tematem, bo wszyscy o tym jeszcze nie wiedzą, we szulach o tym nie uczą. Oddajmy z oca tym ofiarom lagru, które tu spoczywają. Spoczywają też we Świętochowicach na cmentarzu katolickim i ewangelickim, ale mało kto wie, że spoczywają też na tym Kirchhofie. Zaraz za pola Kiercka i oddam z oca naszym przodkom, naszym ojcom. Czarny Las. Pierwszy raz wspominany jest w 1668 jako miejski Czarny Las. Pierwej miano Czarny Las dotyczyło stroższego placu niż literowski, o czym już godał przy Frincicie. Fryna zusammen ze Czarnym Lasem w 1959 roku znodły się we granicach Śląskiej Rudy jako Stadtteile. W roku 2006 odłączono od Nowego Bytomia dawno kolonię Czarny Las, tak richtig Pnioki, zusammen ze Tajlą Wirka, majstrując nowo mało Stadtteila Czarny Las. Sproszę was jeszcze na chwilkę do Czarnego Lasu, skąd pochodzi moja familia. I pierwszy punkt, bunkier z 1937 roku. Był on elementem obszaru warownego Śląsk. Wiemy, tu niedaleko była granica. Bytom był niemiecki, tu Śląsko, no wtedy jeszcze nie było tu pokupowane, to nie była Śląsko Ruda, to była Frincita. I to były umocnienia, które miały zabezpieczać przed atakiem Niemiec na ten Śląsk, który stał się Polski w 1922 roku i należał do autonomicznego województwa śląskiego. Za nami kościół Świętego Ducha we Czarnym Lesie. Czarny Las Pnioki, tak się to mianowało. Z 1937 roku, poświęcony w 1938. Wyodrębniony ze parafii we Frincicie. Kamień węgielny został skludzony ze starego kościoła we Frincicie, tam na Łotyli. Godo się, to jest niby na Zgodzie, ale to jest teraz Frincita. Tam godali o tym. I ja wspominam jako bajtel, że tu przyłaził na roztomajte uroczystości, kiedy ciotka Rosa, siostra od mojej praumy, tutaj mieszkała i roztomajte bustagi, inkrze one tu były odprawiane, a potem się szło do szule gastronomicznej na Krojcoku, bo ona miała mało izba i tam my fajrowali. To już pamiętam takie wspomnienie za bajtla, ten mały kościółek we najmniejszej tajli Śląskiej Rudy. Tutaj spod tego familoka, skąd pochodzi moja familia, upy tu mieszkały. To jest familiok z XIX stulecia. Potem pamiętam, jak do
ciotki, że tu łaził, bo ona tu mieszkała, bo ostatnio się tu zachowała, kero się nie hajtnęła. Teraz już nikt tu nie mieszka ze mojej familii, ale wspomnienia zabajtla są i chcę się z wami tutaj pożegnać. Nie godał, że nie powiedział, że o wszystkim bo mnie posprawiali my o całki w Fryncycie, bo film by musiał trwać poranoście godzin, pora godzin, ale pokazał, że myślę, że fest fajniste place, fest wiedowne one mogę jeszcze marzyło w tym kościele na Łotyli godać, ale to co żech zrobił, myślę, że wam styknie i was zachęci, co by tu przybyć. Na Fryncyta i na Schwarzwald, na Rudzki Schwarzwald, na Schlesische Schwarzwald i na Friedenshuta. Za tydzień myślę, że łożegów Godula i Hebzie. To abonirujcie mnie Facebook, Instagram, YouTube, Knefel i dzwoneczek. Jademy durś. Chowcie się.